Okay, welcome everybody, מ'האלט סימן שין היי, סעיף ח'. מותר ליתן מרדעת על החמור מפני הצינה. איז דא, די כלל גייט זיין דא אז אויב עפעס איז אויף די בהמה און די זאך איז זייער א גרויסע צורך פאר אים, ווייל ווי למשל איז זייער זייער קאלט, איז אפילו ס'איז דא א אז מ'דארף זיך אפמוטשענען מיט די בהמה, און דעטס נאט לכתחילה'דיגע זאך, אפילו אזוי איז עס מותר. וויבאלד ס'איז אסאך, ס'איז א גרויסע צער פאר די בהמה, אבער אויב ס'איז נאר א בעסער צו מאכן מער געשמאק אדער ס'איז נישט אזא גרויסע צער, גייט זיין א איסור אויף א בהמה צו טון א טרחה. דאס גייט מען לערנען די ערשטע זאך, און then we're gonna end מיט א מראית העין ביי די רבנן. Let's go, לאמיר זען. מותר ליתן מרדעת על החמור מפני הצינה ובלבד שלא יקשנו בו בנדית השיר מפני שהקושר צריך לקרב אליו ונמצא משתמש בבעלי חיים דארפסט דיך ווען צו you have to get very close און די ליינסט דיך אן אויף די בהמה איז ביסט דיך מנצח מיט די בהמה אבל הסוס כיוון דלית ליה צער צינה, אסור ליתן עליה מרדעת. אבער א סוס וואס איז נישט אזוי קאלט, טארסט נישט לייגן אויף אים, טארסט נישט לייגן די מרדעת אויף אים. וואס איז די מרדעת? מרדעת איז נישט די זאטל, ס'איז אזוי ווי די coat וואס ליגט אונטער די זאטל, ס'איז גרעסער ווי די זאטל אליין, ס'מאכט אים ווארעם. אבל על הסוס כיוון דלית ליה צער צינה, אסור ליתן עליה מרדעת כלל, אלא להסיר מרדעת בשבת, אראפצונעמען די מרדעת אין שבת, בין מן החמור בין מן הסוס, אסור איז עס אסור כיוון דלית ליה צער, אראפצונעמען טאר מען נישט, ווייל ער האט נישט קיין צער אז ס'איז דא דארט, אם לא יסירנו, ואוכף, דאס איז די זאטל אליין, אסור, בין ליטול בין להניח, בין לחמור בין לסוס, פארוואס? ווייל דאס די זאך אליין דאס העלפט אים נישט, דאס מאכט אים נישט ווארעם, ס'העלפט אים נישט צו סאך, ווייל ווייל ס'העלפט אים נישט צו סאך, וועט נישט העלפן אוועק, מ'האט מתיר געווען די טירחה ווייל ס'העלפט אים, אבער דאס העלפט אים נישט צו שטארק האט מען דאס נישט מתיר געווען. זאגט די משנה ברורה, מותר ליטול מרדעת, היינו שלא יצא רשות הרבים כי אם שיהיה בחצר מפני הצינה, היינו דמשום זה, לא חיישינן לטירחה בשבת שלא יקשרנו, אפילו בקשר שאינו של קיימא. אסור ליתן עליו. ס'אסור צו לייגן משום דהוה טירחא שלא לצורך ועיין ביאור הגר"א שכתב לדעת רש"י גם על הסוס וכן לכל הבהמות מותר ליתן מרדעת. רש"י האלט מ'מעג אויף יעדעם איינעם בחצר דגם להם יש צער צינה מול להם רש"י האלט אז אויף יעדע איינער איז דא א צער ממילא איז זיין מותר וכל זה בסתמא אבל בשעה שהקור גדול ואנו רואים שמזיק לסוס אויב ער איז freezing, וכן בימות החמה שהזביבה ברקיעים ובטרם לסוס לכולי עלמא מותר להניח בחצר המרדעת או שאר בגד עליו דלא יגרע מחמור, אויב די אויב ס'איז א הייסע צייט און די בין און די פליגן און די בינען און די אלע זאכן מאכן problems פאר דעם סוס, און די זאטל עט אים העלפן אז ס'מאכט עס זאל נישט צוקומען צו אים ווי ווייניגער, דעמאלטס וועט יא זיין מותר, ווייל אויך ווען ס'ווערט א גרויסע צורך אז אז די בהמה איז בצער, האט מען יא מתיר געווען צו לייגן אויף דעם די מרדעת, so אויב ס'איז אפילו ס'איז א סוס, אויב ס'העלפט אים אסאך און ער איז בצער וועט מען מעגן. לכולי עלמא מותר להניח בחצר מרדעת או שאר בגד עליו, דלא יגרע מחמור, ובלבד שיהיה זהיר שלא יסמוך עצמו על בהמה בשעת הכיסוי, מאך זיכער דו ליינסט דיך נישט אן אויף די בהמה, ווייל דעמאלטס זיין די באנוצט זיך מיט די בהמה. להסיר מרדעת, דהוה טירחא שלא לצורך, פי כל השכם על ידי מעשה שניסו מבעוד יום. בין מן הסוס עיין ביאור הלכה. בין ליטול, הטעם כנ"ל, לענין מרדעת, אז מעגסט אראפנעמען, דא שטייט מעגסט אראפנעמען. נישט אראפנעמען, פארוואס? ווייל דאס איז נאר צורך. ומשקה בין להניח הטעם דכיון דאינו מתחמם רק מעט הוה טירחא שלא לצורך. ט. אוכף שעל גבי בהמה, א זאטל וואס איז אויף די בהמה, שבא מן הדרך ונתייגע ער איז זייער אויסגעמוטשעט, וצריך להסירו לצננו, ער דארף ווערן קאלט, וויאזוי מאכסטו אים קאלט? נעמסט אראפ די אוכף פון אים, נעמסט אראפ די זאטל, איז לא יטילנו בידו, נעם עס נישט מיט דיין הענט, וויאזוי יא? אלא מתיר החבל מתחתיו, open up די שטריק פון אונטער דעם, ומוליכו ומביאו בחצר, די בהמה פאר walk אהין און צוריק מיט די בהמה, און ווייל ס'איז נישט צוגעבינדן, והוא נופל מאליו וועט עס פאלן פון זיך אליין. זאגט די משנה ברורה, לא יטילנו בידו, דארף די ערשט. לחמור עונג בהסרתו מכל מקום כיוון דלית ליה צער אם לא יסרנו אסור וכבר כתבו בסעיף הקודם איז נאוי משום סיפא ער כאפט עס אן וועגן צום סיפא לגבי די דין דא. סאו לאמיר כאפן נאך צוויי סעיפים fast. איד, אין תולין לחמור, טראסקל, פירוש כלי של ערבה, קליפה מכוסה בעור. בצווארו ליטול מאכלו בתוכה שיאכל שם. די חמור איז הענגט מען פון אים אזא זאך פון זיין האלז, אזא זאך צו האלטן די עסן. ליטול בתוכה שיאכל משם, ער עסט פון דארט. And some people say they want, they would want to have such a thing today also. They shouldn't even have to move and lift a hand. Have די עסן גלייך דא, און גלייך קען מען עסן. זיין אריינגעטון אין די גשמיות. אבל עגלים וסיוחים שצווארם קטן ומצטערים לאכול על גבי קרקע, אבער די עגלים און די סיוחים, די די וואס די חיות וואס האבן קליינע האלז, ומצטערין לאכול על גבי קרקע, איז שרי בחצר, אבל לא אין יוצא בה טאר נישט ארויסגיין מיט דעם נישט אין חצר. איז נאכאמאל, די טראסקל טארסט נישט לייגן אויף די צווארו צו לייגן צו עסן פון דארט, אפילו אין די חצר, אבער די וואס האבן א קליינע האלז ווייטער די זעלבע זאך, פאר זיי איז א צער, און פאר צער האט מען דאס מתיר געווען. זאגט די הייליגע משנה ברורה בצווארו, דכל מילי שאינו אלא תענוג לבהמה, הוי טירחא שלא לצורך, אויב ס'איז א תענוג, געשמאקער, איז האט מען מתיר געווען שלא לצורך, ואסור האט מען נישט מתיר געווען, ווייל ס'איז א טירחא, אבער דער וואס איז א צורך, מעג מען יא, אין יוצא מזה ווען ס'איז נישט קיין צורך, אפילו ווען, אפילו א קליינע בהמה וואס איז א צורך ווייל ס'איז בצער ער דארף זיך אראפבייגן, קליינע האלז, איז האט מען מתיר געווען, דאס איז נאר, אבער דאס איז אויך אין יוצא בה טאר נישט ארויסגיין, ואפילו אם תלוי בהם מבעוד יום הוי משא איז א משא מ'טאר נישט. זאגט די הייליגע מחבר י א, לא יצא הסוס בזנב שועל, א פערד זאל נישט ארויסגיין מיט א זנב פון א שועל, א וויידל פון א שועל, fox, שתולין בעיניו שלא ישאל בו עין הרע, מען לייגט עס אריין, מען הענגט עס אויף אויף זייער אויגן, אז זאל נישט זיין א עין הרע אויף די סוס, זעט זיך אויס אפילו אויף א סוס קען אמאל זיין א עין הרע. Maybe they should start טאקע put עס on the cars, I don't know, maybe it works, אז איז מקנא איז מקנא א צווייטנס קאר. לא בזהורית שעושין לו לנוי, אבער נישט מיט די שטריק, ס'ווען אזא רויטע שטריק וואס מ'האט אויפגעהאנגען אויף די סוס פאר שיינקייט, טאר מען דאס נישט. ווייטער ווייל ס'פעלט נישט אויס, ולא עזים בכיס שבדדיים, שקושרין אותו שלא יסתרו דדיהם בקוצים, מ'האט אויפגעהאנגען א כיס אויף די זייער דדים, כדי עס זאל זיך נישט צוקראצן פון די קוצים, טאר מען נישט, ולא פרה בכסות שבפיה, און נישט קיין מויל שלאס, צו באדעקן די האקן די מויל פארמאכט, שחוסמין פיו שלא תרעה בשדות אחרים, זאל נישט גענעמען פון יענעם, די וואס מען לערנט אז אברהם אבינו האט געלייגט א מויל שלאס אויף די בהמות, וכן כל בהמה בסנדל שנועלין ברגליה שלא תגנב זאל נישט ווערן צוהאקט, און דאס דא רעדט מען נישט פון די סנדל וואס די פערדן גייען, ווייל די וואס די פערד גייען גייט מען שפירן מסביר זיין דאס איז אריין געהאקט stapled אונטער דער פיס, אריין געהאקט מיט א נאגל אריין צו זייער פיס, ווערט ממש א חלק פון דעם, מען דארף נישט מורא האבן ס'וועט אראפפאלן. אבל יוצאים באגד שעל גבי המכה, בקשקושים שעל גבי השבר, והן לוחות שקשרו להם סביב העצם הנשבר בהם, ובשל שיוצאים בקצתו תלויה בה. דאס הייסט די קשקשים וואס איז אויף די פיס מיינט אז ער האט א צובראכענע פיס, און מען לייגט עס אזוי ווי א לייגן אזא cast, אזוי ווי א splint פון ביידע זייטן א האלץ whatever אזא מין זאך ביז ער האלט די פיס צוזאמען, איז דאס טאר מען נישט ארויסגעבן, שלש יצא בקצתו בית, אז די קינד וואס איז האלבוועגס out, אים טאר אויך נישט ארויס, ער מעג אויך ארויסגיין, ופוקק זוג שבצווארו ומטייל בה בחצר, מ'קען ארויסגיין מיט א, מ'קען גיין בחצר מיט א זוג איז א bell וואס איז פקוק, ס'הייסט that means עס איז אריינגעלייגט אין דעם cotton or something let's say not to make it זאל נישט קענען מאכן noise, אבל לא תצא בו לרשות הרבים, אין רשות הרבים טארסט נישט ארויסגיין, אף פי שהוא פקוק אפילו עס איז האט נישט קען נישט מאכן קיין noise, און נישט דא קיין פראבלעם פון משמיעת קול. איז אפילו אזוי איז דא א איסור פון גיין רשות הרבים, בין אם היא בצווארו בין אם היא בכסותו, נישט קיין חילוק צו ס'איז אויף די האלז אדער אויף די כסות. לאמיר זען משנה ברורה, זאגט די משנה ברורה, און מיך אויסשמועסן אפאר זאכן maybe. זאגט די הייליגע משנה ברורה בזנב שועל, כל אלו הטעם לפי שאין בהם צורך לשמירת גופן והווי משא, ס'איז נישט וויכטיג. וועגן דעם הייסט עס א משא. לבד מסנדל שנועלין ברגלי הבהמות בטעם דהטעם משום דילמא נפל ואתי לאתויי וכן בכיס שבדדי העזים משמע הגר"א דהטעם גם כן משום שאינו מהודק יפה וחיישינן דילמא נפל הכיס ואתי לבעליהם לאתויי ולא בעזים אלא מה שכתבנו שם און דארט רעדט מען די זעלבע זאך אז וויבאלד דארט רעדט מען ער בינדט צו כדי עס זאל זאל נישט ארויס טראפן די מילך, איז אויך ווייטער בינדט ער עס נישט צו שטארק, קען עס אראפפאלן דארף מען מורא האבן מען גייט עס טראגן. בסנדל, די די בהמה וואס גייט ארויס מיט די סנדל וואס מען גייט צובינדן די פיס, ונראה שאין בכלל זה הברזל שקובעים ברגלי הסוס מלמטה, דכיוון שקביעים מסמרים לחשין דלמנופים. ופוקק, היינו שסוסים אינוויל וויאזוי מאכט ער עס? פילט ער אן די bell? ער פילט אן inside בתוך צמר או מיכן, ער לייגט אריין cotton אדער these type of זאכן, די לאו הכי אסור משום שמיעת קול, איז דא א פראבלעם פון שמיעת קול, שמיעת קול, וואס איז די פראבלעם פון שמיעת קול? any זאך וואס מאכט א noise, א קול, איז דא א חשש טאמער מען גייט מאכן פון דעם א כלי שיר, און א כלי שיר איז אסור, איך האב מורא מען וועט פאררעכטן כלי שיר, איז וועגן דעם טאר מען נישט, וואס איז די פראבלעם פון די אלע זאכן? Now וואס איז מיט let's say א bell מ'וועט לערנען בעצם בעצם דאס אין שין למד ח' וואס אויב א מענטש וויל מאכן א פרוכת וואס האט bells אדער א ספר תורה איז דאס מותר צו אסור? איז דא א טז וואס האלט אז ס'איז אסור און די הייליגע שך האלט אז ניין אז לצורך מצוה האט מען מתיר געווען אזוי ווי א מענטש וואלט מתיר געווען צו טאנצן אויף שמחת תורה אזוי לצורך מצוה כדי ווען ס'שאקלט זיך זאל מען וויסן מ'האט מען נעמט יעצט ארויס ספר תורה, אדער תורה קומט צו גיין, דארף זען אז כבוד שטעל דיך אויף, אזוי ווי אזוי ווי די משכן איז געווען אין די מעיל, האט געהאט let's say bells, כדי אויך מען זאל וויסן כהן גדול קומט מכבד זיין די חשוב'ע מענטשן, איז דא די זעלבע זאך. זאגט די הייליגע ווייטער, לא תצא בו, משום דמיחזי כמוליכו בשוק למכור, ס'זעט אויס ווי ער וויל עס טראגן אין די גאס און פארקויפן. So so וואס איז די דין מיט א מראית העין? עפעס א מראית העין? מראית העין אויב ביי איסור דרבנן איז די דין דא איז אז מראית העין ביי איסור דרבנן איז דא א אין סימן פ"ז אין יורה דעה איז דא אז מען טאר נישט עסן א דרבנן'דיגע זאך וואס זעט אויס ווי דרבנן'דיגע איסור אויכעט. דאס הייסט וואס איז זיין אזוי א מענטש עסט פליישיגס מיט מילכיגס איז א פראבלעם? So וואס איז זיין ער עסט almond milk, okay, מילך שקדים, so אויב ער וויל עסן מילך שקדים, און לכאורה זעט עס נישט זעט עס נישט אויס גוט, עס זעט אויס ווי ער עסט דא פליישיגס מילכיגס, וואס דארף ער טון? דארף ער לייגן די שקדים דארט, אזוי שטייט דער רמ"א. שטייט דארט אז אויב ס'איז נאר א איסור דרבנן'דיגע, דאס הייסט ס'איז בשר עוף בחלב, נישט בשר בהמה, וואס דאס איז נאר איסור דרבנן, איז דא א שטיקל מחלוקת, דא וואס האלטן אז יא, דא וואס האלטן אז נישט, דער רמ"א דאכט זיך האלט אז נישט, קומט די שך און די שך שרייט ניין, אז אוודאי יא איז דא אפילו ביי איסור דרבנן איז דא איז דא א פראבלעם פון מראית העין, what's איז ראיה? געשמאקע ראיה פון די מעשה, ומה בהמה יוצאת, אז מ'טאר נישט ארויסגיין מיט א אינוויל, פארוואס? ווייל ס'האט מורא, זעהט אויס ווי די גייסט פארקויפן אין גאס, און די גאנצע פארקויפן אין גאס, I'm sorry, ס'זעהט אויס ווי די גייסט, ווי די כלי שיר, פראבלעם פון כלי שיר, און אפילו כלי שיר איז דא אז שמא ער צו פאררעכטן, איז אלץ א איסור דרבנן, גזירה אויף א איסור דרבנן זעהט אויס ממילא איז דא א פראבלעם אז זעה איך אז מען איז חושש דא איסורא דרבנן דא, סיי כ'האב מורא ס'זעט אויס ווי דו פארקויפסט אין גאס, סיי דא אז דו מאכט noise האב איך מורא כלי שיר, אלעס די פראבלעמען איז דא מראית עין איסור דרבנן. איז דא איינער וואס האט צייט איז דא א ערוך השולחן דער ערוך השולחן זאגט פארוואס איז נישט דא קיין ראיה אז איסור דרבנן ביי די ביי שבת קען זיין ערגער ווערט עס אזוי ווי א דאורייתא עיין שם מען גייט ווייטער זאגט דער הייליגער נאך איין קליין שטיקל משמע דאילו לא שייך זה כגון מחלחלים ועופות וכהאי גוונא שאין דרך להוליכן למכור בזוג מותר לכשפקוק די וואס די זאכן ווען אויף זאכן וואס געווענליך פארקויפט מען נישט ווען מיט א bell, אזא זאכן מעג מען, זאג משמע דאס אף באילו, משום משא, זייער פראבלעם איז משום משא, ממילא איז דא א פראבלעם, ואין מגן אברהם ואלי רבה, ודע, דכל נך דאמרינן בבהמה דאסור לצאת ברשות הרבים משום משא, בחצר שרי. אפילו אם אינו מעורבת לענין כרמלית יש דעות בין האחרונים, יש מתירים ויש אוסרים. און משנה ברורה גייט צוענדיגן בעז ה מארגן אז א פאל ווי ס'איז א דאורייתא'דיגע אזוי ווי ס'איז דא היינט דארף מען מחמיר זיין, דא חששו הוא משום דילמא נפל ואסור בעליו לעשיה אף מתירין מודים לאסור בכרמלית, בדבר שהטעם הוא משום מחזק ומליכה למכור, איז א זאך וואס זעט אויס ווי ער וויל עס פארקויפן אין גאס, אבער מבוי מעוברת אסור כיוון דשכיחא בו רבים, כך כתב מגן אברהם פרי מגדים בבית יוסף מפקד מיט זה מחלוקת צו ס'איז מ'דארף מחמיר זיין ביי א מבוי מעורבת אדער נישט, אין כרמלית אויך איז דא מחלוקת וואס פאר א דין ס'האט דא לגבי דעם, און די מחבר האט דא צוגעענדיגט אזוי אז טארסט נישט ארויסגיין סיי מיט די bell וואס איז אויף די האלז און סיי וואס איז אויף די קלייד, וואס הייסט ס'פלעגט אמאל גיין אפילו א פערד איז געגאנגען מיט א קלייד צו האלטן זיך האלטן ווארעם, די קלייד אויב let's say ס'איז שוין דארט יא אדער whatever ער איז מיט דעם איז עושה לסוסים מעילים שלא יטנפו איז אזוי איז אז די דין איז אז ער טאר נישט גיין אנגעהאנגען אין דעם אויך נישט. okay, שכוח שכוח, בזכות דעם וואס השונה הלכות בכל יום זאל מען זוכה זיין, זאל זיין עכטע עולם הבא, נישט נאר אויף יענע וועלט, נאר די וועלט אויכעט. שכוח שכוח.